What would we do? Usually drink, usually dance, usually All I bubble. want to do is tell you I love you. That's when I start promising the world to a brand new girl I don't even know yet. Next thing she's wearing my Rolex. What would we do? Usually drink. Nalazimo se na Jarunu u klubu Piranja i u sklopu Algebine organizacije danas imamo jako puno posla. Znači tu su i fotografiji i web dizajn. Snimat ćemo nekakav nightlife, nekakva radionica, nešto u sklopu svega toga, poslije ćemo to zmontirati. Probat će da ispadne najbolje i na kraju kraja probat ćemo se zabaviti. Ja sam jedna od voditeljica programa za digitalni video i ovdje imamo jednu praktičnu radionicu, a to je snimanje ovog eventa i od toga pravljenje reportaže. Ja sam evo friška u fotografiji. Danas me čeka ludnica. Vjerojatno će se cure pobregu za to da dignu scenu do sjanja. Ovdje je uvijek super atmosfera, tako da će biti večeras. A ko će doći? Ne znam, puno cura, dečki. Danas smo pomagali mladim fotografima. Bavi se stylingom. Fashion guru možda. Recite, znate što znači guru, recimo? Da, znam. Hoćete nam malo reći? Aha, pa ne, ali mislim... Kao guru. Pa guru je kao ono jedan učitelj, kao svezdalica i tako to. Nego kao ono, svi su guruji ovdje u toj Americi, ono, i svi ono dobro žive. Vjerojatno onda ima kao smisao nekakav kao guru, dobro živi, on sam ga prebacio tu. Ali guru je, inače se zna da je ono učitelj i ja se nadam da sam nešto naučio javnost Hrvatsku. Ova naša praktična radionica će biti i nagrađena, što znači da se vi morate jako potruditi da budete najbolji od ekipe jer ćete dobiti besplatan sljedeći tečaj. I start promising the world to a brand new girl I don't even know yet. Next thing she's wearing my Rolex. What would we do? What would we do? All I want to do is tell you I love you. That's when I start promising the world to a brand new girl I don't even know yet. Next thing she's wearing my Rolex. Too much shouts, don't know where my phone is. Here's my number, she already knows it. This chapter's a lot, better close it. Just to look in her eye, so evil. Wiley's a party guy and she knows it.